Ajmo, brate, ajmo, dobro. I wanna be the king and I wanna feel mine. Everything I clean just gotta be right. I have all the fun, I'll do all my hardest work. So listen to nobody, making my own body, going on and on till the break of dawn. Every time it's the same, wanna do it again. Imam pravo da znam koliko godina ima ovaj grad u kome ti si sam. Sad su ulice prazne, nikog ne vide, a ja imam želju da te dotaknem. Samo želim da znam da li ćeš ostati sam ili želiš mene da budem kraj tebe. Samo želim da znam da li ćeš ostati sam ili želiš mene da budem kraj tebe. To je ludilo. Jedno ludilo koje je sastavljeno od 10 ludila na jedno. Figure my girl is telling me to quit to be a good boy. Stay on the street cause ruin a lot in the name of glory is a stupid ambition. Fucking mission, gonna drag you down to the bottom line. Gonna hurt your belly and blow your mind. Cause loving is hot when the angel is gone. Life is changing, rearranging. Oročite vaš dinar i povećajte mu vrednost dok još nije kasno. Moj cilj je profit. Zašto to ne bi bio i vaš, koji ćemo zajedno ostvariti? Imaš neko oružje? Imam. Imam pištolj. Sada okam? Da. Ljudi, jer vi verujete? Dobro, u redu, verujem. Ustašama poručujem kao što im uvijek sam poručio, a to je malo i vulgarno, jebaču im i oca i majku. Ubijte jednog Srbina, mi ćemo 100 muslimana. Situacija se zaoštrava iz dana u dan, da se mi razumemo, jer, kako bih ja rekao, mala bara, mnogo krokodila. Sad će. Ja ću uvijek da budem na površini. Ja ću uvijek da budem svugdje, da me svi vide, da me svi znaju. Evo donoći kalenja za svakog pa nešto. Evo nemoj tako da me gledati, sve sam ovo pošteno kupio, sam kupio račune. Beosound, digital video